farjon sam pung ve do me mu lai pha long che tong nang ni trong thui cho bay relation che tong nang ni trong thui cho bay relation trong thui cho bay relation lòng nang ni ni lai farjon sam pung ve do me mu lai pha long che tong nang ni trong thui cho bay relation che tong nang ni trong thui cho bay relation cô son si tên nghe un gì nhé nam pen ne ca che tong nang han lo bon ne for sa kang hong bon ta che tong long le det lo no cô son si tên nghe un gì nhé nam pen ne ca che tong nang han lo bon ne for sa kang hong bon ta che tong long le det lo no sing vi ni che pa hoi he bon mo phone si Charlie Turon la han lo che tong nang ni fake a person la hello che tong nang ni fake a person ni kaya kang tinga son lo non nang bi kang kok lo ti kang tinga krong kang ting pen pu thot ka the yang a krong che lo dun bom lo non sing le ni che pa oi bon mo phone si Charlie Turon la hello che tong nang ni fake person la hello che tong nang ni fake person trong thủy cho bay relation lòng nang ni ni life farjon sam pung ve do me mu lai pha long che tong nang ni trong thui cho bay relation che tong nang ni trong thui cho bay relation trong thui cho bay relation lòng nang ni ni lai farjon sam pung ve do me mu lai pha long che tong nang ni trong thui cho bay relation che tong nang ni trong thui cho bay relation che tong nang ni trong thui cho bay relation che tong nang ni trong thui cho bay relation